Sim, chama por gura denda, gura de acapeta se mena mas ir eu acho que gura não me dá. Ei noh, sul võid ju kindel olla, et ega tegelikult sass ei hakkaks sinu vastu, näiteks kui oleks vaja nüüd kedagi seal küsida seda artillisti, keda oleks vaja maha lüüa, ta sind küll ei nimetaks, et sind oleks vaja maha lüüa. No. Kes see niimoodi kõrta? No kui panaks inimesi niisuguse valiku, et on pandud ju vanem, varem. No, nii, kui enda nahk on ikka kõige lähemalt, ei ole. Kõik igasugud kommunistid ka türe, kui vaja oli kuijad. No, kommunistidel loomulikult, sest nad ei olnud ju jumala poolsed. Sest kui sa ei ole jumalapoolne, selles ongi asi, sest kommunistid sellepärast ongi nagu ise, nad ei saanud aru, et nad valesti käitusid, sest nad olid inimeste keskel, kes käitusid valesti. Ma räägin reeturist sulle anekdooti. Šapai ja Petkar, kahek keesid, käisid ühes talumajat, räägivad, et tea, kas need valged ikka nii hirmsasti piinavad teinud teist või ei piinavad. No proovime, räägis piinavad teinud teist. Vaatame, kas on reeturid või ei ole. No ta algus uuesti. Ise ennalt Petka ja kes hakkas ise ennast piinama? Šapai. No mõlemad, mis maalased? Venelased ju mõlemad. Šapai ja Petka seal kuradi esimese maailmasõja olid need suured väejuhid. No nad olid siis Šapai nagu oli väejuhid. Saari pool või nagu selle poliitilise lipsu? Saari, lipsum. Mina ei tea, kui Saari poole pool oli siis. Saari poole pool, jah. No niimoodi. No sa pole kuulnud, sa paid ja peetaks, sa ajalugu ei teagi, mitte tundi. No nende meeste kohta on ikka palju lugusid liigub, aga ma mõles... Peeta oli adjutant, sa paid oli sõjavõi juht oli, noh. Seal esimaailma sõja. No ja kahek esikorralt jäid rindest kuidagi maha ja see mingis talumajas olid Venemaa. Et kas ikka valged piinavad nii hirmsasti, nagu räägitakse, et noh, kui sa punase kätted piinavad, nii... Valgeks nimetas need keda siis? Valge kaartlase. No. Kes nende poolel oli? Saar oli nende poolel peal. Oota, Saar oli Petka poole peal, punaste poole peal? Ei, need olid mõlemad punased olid, kurrad, sa ei tea ajal... Oota, kui valge kaartlased olid enne... Ja punased. Need olid tsaari kuradi sõjaväelased. No, kas tsaarid, nüüd ma saan aru, muidugi, jah, see on eraldi spets... Nagu, no ja punased olid spisnas tänapäeval. Riigi pöörate, noh. Petka ja Šapai olid punased. No ja Petka oli Šapai adjutant oli, aga Šapai oli, see tegelikult kuju on ka niisugune, on realistlikult olnud Šapai. Oli ratsaväe kuradi ohvitser oli. No see selleks, ma räägin sulle aegtööd edasi. Ja seal talumajas hakkavad piinama, et kas ikka on nii hull. Ma ei tea, kuidas see, aga Šapai oli nii kui ohvitser, hakkas Petkat piinama kõigepealt. No piinas. Ei, kurat, ei tulnud välja midagi. See ei rääkinud mitte sõnagi, kas on punane või valge, ei rääkinud mitte midagi. Siis oli Petka kord Šapai piinatega. Vaatas ringi, leidis akli ja masina seal talumajas. No, Šapai. Keeras selle kuradi akli ja masina laua külge kinni. Davai, sa lupa siia, mun siia. Ja tõmbas vändast ühe korra. Tõ kommunist, küsis selle Šapai käest. Nüüd, nii kommunist, see tõmbas ühe korra. Seda masina. Tõ kommunist. Ja, ja kommunist. Šapai, kui Petka ütles, aga lahvi nam taki kommunistu nuusel. Mis meil mõnni meil seda kui kommunist vaja on või? Ei, ta ütles, no tead, et see ütles, et ma olen kommunist, jah, no andis alla juba, et pool mõnni läinud juba akli ja masinast läbi, et seal kommunist või ei ole. Ta ütles, jah, ma olen kommunist, aga Petka ütles, aga meil pole niisugust kommuniste vaja. Mis see pooliku? Läsi läbi tilliga, et rahvid nab teki kommunistum muudud. Aga tegelikult õigi küll nüksed, kes piinamise peale hakkavad kommunistid pole vaja, on nüksed vaja, kes on kohe alguses peale vaata. Väga õige tegu tegelikult, selles mõttes, et... No see on ametlik.